38 Julaibari bai khopjak Kuaiphang ADC village amchaio kami kami thangwi bubagrani kok pirlaina ongkhorlaikha Tipra Mothani adongrok. Hambai, hambai. Dok bini bagwi yapha khorok lai dok bo. Lamsogo joto swrangchati nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk sorokno tini phung aisisrini jorago. O tamoni hwnkhe joto saimano norok, tabok haste gwnangwino jura jura thwngmung bodol hai thwng nokhla okhlaijak tei Tipra Mothani je bubagrani je twiduljak thangsani mari hwnwi je Tipra Motha, borok bo nogo achugwi tongyagwi bwskangni chongbarni bagwi kami kami thangwi je Tiprasarok oroi poroi oi tongmanino abono sokogwi rwnani bagwi okhlaijak. O ang tabok phai sobaijak 38 Jolaibari bukhuk under bai khopjak Kuaiphang ADC village. O tamoni hwnkhe joto norok tamo hwnnai social media rogo nugwi tongo je kami kami je Tipra Mothani adongrok thangwi bubagrani je thangsani marino kokrok pilaimani. Abo hai khe tini Kuaiphang ADC village bo phailaijak Tipra Mothani adong eba adongjwkrok. Norok nugwi mankhana borok je Tipra Mothani je bana eba flag no lagwi je seleino selei hinjagwi je kwchangma jora rogo borok okhlaijak. Chwng yang khoroksa bai, TWF ni khoroksa bai malaikha, chwng abo bai kisa koklam khlaiano, puila go lamsogo swrangchati habarangni bisingtwi madam no. Media rokno paiphlaiya hambai. Chwng tini Kuaiphango 38 constitution o Julaibari ni under Kuaiphang area o no chwng door to door khailai tongo. YTF, Tipra Motha, TWF jotono. Chwng tini salsa jora twi oro bwswk jora twi wng chwng door to door khlailainai. Chwng nok nok haplainai jara chini Tiprasa rok bomo hai khe choli tong abo bo chwng nailainai tai bwswk jora twi chini bubagra no hamjak, bubagra no logi rwnai tai thansa ni mari o phaiwi tong ba thansa ni mari o himwi tong chwng abono chwng tini door to door campaign no chwng nai chaitogwi nai tong nailainai hinwi no chwng ongkhorlaijak. Norokni je Tipra Mothani bwkhak tei kami kami thangwi bubagrani je thangsani marino kokrok pilaimani bisingtwi lukurok bwswk jora tei sisakha? Lukurok chwng tabuksak jora tei tini je chwng guri naimani bisingtwi le lukurok motamuti no support khai tongo. Kwbangma no jotono kok rwnai mangno chwng tabuk thansa no wngna nangnai, chwngno bujokna nangya, chwng already no agino sijak hinwi sao. Borok agini simi no support tongo hinwi sao ta. Hwnkhe lukurok le tamorok mane norok bai malai mani yagulo tamorok sa borokno kunu tei jura jura thangmung bodolni borokrok phaiwi tamorok kokrok kwcharjak abo hai rok le kunu sajak rok tong? Alada thwng kwrwng rok le bok le kunu phaijakya hinwi rok sago, kunu bongni kok le saya. Tini sudu Kuaiphang ADC village simi de norokni nogo nogo thangwi awaimung na teibo Tripura hasteo juda juda amchai rogo thangwi abo hai khe awaimung khlaijak tong? Joto sara Tripura jagao no chini joto jagao no khlaijak tongo, sudu Julaibari bisingo simi ya, Kuaiphango simi ya, ani area 43 Korbugo, Jolia o bo khlaijak tongo. Halai ta, ang iro ma phaiha, iro no yakarwi oro chini leader rok bo khlai tongo, Jolia bazar o. Halai ang halai Kuaiphango ma phaiha, iro ni leader rok bai ringkhojagwi, iro phai chuba phaigadi hinwi ma phaiha. Norok bo je saimano tabok je rokom BJP ba, BJP ebang IPFT ba Congress, CPM hwnmano, borok tabok norokno kok silsai tongo je o je thangsa, o je Tipra Motha abo one term ni bagwi se ba komorwi rok thangnai hwnna. Tei oborokno norokni bwkhak tei TWF ni khoroksa adong wngwi nwng tamo kokrok kwcharnani muchung? Chajakya wng tongma ba kotor rokom kok silchawi sanai. Bongno sani muchungo, chini i Tipra Motha, chini bubagra tongsak, chini Maharaj tongsak, i hani nukphang, i hano mwrwknai chini bubagra Maharaj bo tongsak, chwng Tiprasa bo bubagrano chwng logi ri thanai. Ebong chwng sani muchungo jara chini Tipra Mothano kok silchai sai tongnai rokno. Jeswkbo kok silchai saiton, ha yale kase nokha phupun bai phaiton, chwng bathakya, chwng lorai khlainai, juddo khlainai, chini hani bagwi, chini dophani bagwi, chwng tabuk bathakliya. Kase bangara pho kuwagwi phaiton, chwng tobo bathakliya, chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng samung khlai thanai hinwi chwng khao wansugwi swmai tangwi ongkhorlaijak. O awaimung je sudu Tiprasa kami simi de na teibo kubun dophani mane general area rok bo awaimung no khlaijak tong? general area o bo awaimung khlaijagwi tongo, chwrw Tiprasani bisingo simiya, wanjwi bosong, thuruksa bosong, chwrwk jagao no awaimung khlaijagwi tongo. Ebong aro sani muchungo wanjwini bisingo bo bubagrano support khlainai kwbangmano, ar Musulman ni bisingo bo kwbangmano chini Tipra Mothano support khlainai tongo. Jara bubagrano hamjaknai, thansano hamjaknai, bok siha je Janata Party, jara BJP khlai tongnai, ei BJP sorkar phaimani yagulo, 2018 o, ophuruni simi suru gundami choli tongo, thokogo, nini kwbangma bo kok rijak nok nukha, jara gore gore chakri rwnai, rega mujri 340 taka rwnai, kwbangma kok rijak, kintu ekta kok bo rwmani kwrwi. Bini bagwi jara chini wanjwi bosong bo wngthun ba Musulman bosong bo wngthun, bokbo siha, Musulman bosong bo wngthun, bokbo siha, BJP no chwng support khlai lab kwrwi. Chini ei hani bubagra, chini ei Tripura rajyoni rajano se chwng support khlainai, bini thansani mario chwng himnai, logi rwnai hinwi bokbo ongkhorlaijak tongo. Tini je awaimangni bisingtwi teibo chini Tiprasarok jura jura party bai gwdaljak, borokno tini awaimangni bisingtwi tamo kokrok kacharnani muchung? Sani muchungo jara tabuk chini Tipra Mothano bujiya kho, chini thansani marino bujiya kho. Chwng thansa halai kwma khlai maya tongnai, chwng thansa halai churuk khlai manai, thansa o se phaidi hinwi ang kobongni muchungo jara tabuk bujiya kho tongnai rokno waisa jora yapri se naidi ei thansano. Chwng jodini chini ma phano chini takhuk bukhukno hamjak halai, dophano bo chwng hamjaknai. Jara dophano hamjaknai rwngya, bo nijini boma buphano bo hamjakya, takhuk bukhukno bo hamjakya hinwi ang kha kaio. Madam ni sinimung? Ani sinimung TWF Central Secretary. Belai belai khe hambai. Khapani takhuk tei bukhuk norok khnai mankha na, yang chwng madam bai kok salai mankha je, o je borokni je thansani mari je bubagra bai Motha hinwi. Abo sudu Jolaibara area simi ya, juda juda ba juda juda amchai rogo Tiprasa kami rogo thangwi je Tiprasa rok orai porai oi tongmani no jate sisanani bagwi borok thangwi bubagrani kokma kokthairokno pilai tongo. Abono chwng tini o mangpili tisai norokni bwskang phunuknai hinwi phaijak. Norok teibo kaham hamya eba juda juda koktwmarok manani bagwi naitongdi, chwng tei hambai. Chini bubagra to chwrwkno thansa wngdi chini Tiprasa, chwng chini hano chwrwk.